Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Wala haula wala quwwata illa billah. Wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwan wa akhwat rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yakni di antara rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala dalam rangka bermajlis taklim, yang mudah-mudahan dengan bermajlis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita dimasukkan pula oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kategori orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, di antara nikmat sehat dan waktu luang, yang sehingga pada malam hari ini kita masih bisa mengadakan bermajlis taklim ya. Sebenarnya kula niku tadi malam niku rasa sakit nggih. Tapi terus kemudian tidur setelah isya nggih. Di WA Pak Suratman mboten ngertos pripun Mbah Minjing mboten ngertos kula niku. Perkara kula niku rencanane kan awake gak penak terus tak gawe tilem, BE sesuk iku tangi seger terusan lagi tak kayak undangan ngaji nek seger kan wonten rencanane. Tapi nek terus sakit mboten kula paringi undangan ngaji. Ternyata alhamdulillah bangun tidur sehat kan ngoten nggih. Nggih niki tesih sakit niki kula kelambinan tesih kangelan klesio. Nggih, mboten wong klesio mawon kula prei setunggal sehari. Badhe ngaji njati rokok napa dawahe badhe nyambangi anak nggih. Saking Gresik nggih. Jadi bangun tidur tadi enteng, akhirnya kula WA Pak Surman taklim kula WA ngoten. Nah, qadarullah niki wau sorene wau kumat nggih, ternyata badannya gak enak lagi. Tapi nek waktune mepet kan di liburno kan wong wis siap ngaji kan gak enak. Jadi tetep kula budal taklim niki wau kan ngoten ceritane kan. Asline pun sehat nggih enjing nggih. Niki wau pileke teko malih sore niki wau nembe nggih. Nggih, lha nggih qadarullah nggih. Memang Allah mentakdirkan meskipun dalam keadaan rodok sakit tetap sakit bermajlis taklim. Mungkin seperti itu. Sehingga tadi pagi dibuat sehat oleh Allah Subhanahu wa taala. Ben ngajine mungkin gak diprek-prekno ngoten nggih. Ya kita syukuri mawon nggih, kita tesih saged taklim nggih. Nah, kemarin kita di pertengahan kajian menginjak bab nggih, bab tentang nusroh nggih. Jadi babu maja fin nusroh nggih, yang termasuk Pak Harjito niku tesih ragu tentang keterangan kemarin. Pak Sirto dereng bakdo membahas sampun mengajukan pertanyaan nggih. Mungkin insya Allah mungkin dijelaskan malih nggih. Kemarin dereng selesai nggih. Jadi ada 2 pertemuan nggih. Dulu kula bahas tentang niki juga ada 2 pertemuan nggih. Kalau nggak salah 2 pertemuan lebih mungkin dulu kula bahas tentang nusroh nggih. Babu maja fin nusroh. Babu bab mertelakake tentang masalah nusroh. Nusroh iki an-nusroh nggih. Alil ahdi maknane iku sesuatu diketahui pasti, yang dimaksud an-nusroh adalah menyembuhkan sihir dengan sihir nggih. Menyembuhkan sihir dengan sihir. Hukum aslinya nggih yang paling sahih hukumnya haram. Adapun keterangan di sini itu hanya keterangan saja sebelum keputusan terakhir nggih, yakni keputusannya terakhir yang pasti yang namanya nusroh itu haram ngoten nggih. Jadi niki mungkin dijelaskan kembali. Jadi an Jabirin nggih, diriwayatkan saking Jabir, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi teng hadis sahih sudah dinyatakan bahwasanya iki yakni nusroh itu
pekerjaan setan nggih. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saat temani Rasulullah sallam iku suila den takoki sinten Rasulullah anin nusrati. Saking nusrah sudah jelas saking nusrah nggih. Saking nusrah nggih. Adapun sing dirinci Ibnul Qayyim kemarin yang dikatakan Mbah Haji Rito itu ruqyah itu sebenarnya bukan masuk di ruqyah itu enggak masuk masalah nusrah. Yani ada permasalahan jadi jenenge ruqyah, ana ruqyah sing haram, ana ruqyah sing boleh, ya kan? Masalahnya sendiri sebenarnya bukan nusrah. Nusrah memang khusus menyembuhkan sihir dengan sihir, ngoten nggih. Iku kenapa Ibnul Qayyim memberi rincian seperti itu untuk memadukan pendapat tabiin kemarin yang mengatakan bolehnya nusrah, yakni yang boleh adalah pakai ruqyah yang syariah kan seperti itu, hanya untuk memadukan pendapat para ulama. Tapi makna asli an-nusrah adalah menyembuhkan sihir dengan sihir dan hukumnya haram. Jadi suila den takoki sinten Rasulullah SAW anin nusrati saking nusrah. Faqala mongko ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hiya utai nusrah, sudah jelas kan mboten masalah suwuk ruqyah. Nek ruqyah kan ruqyah haram, be ruqyah syirik enggak boleh, tapi nek nusrah wis langsung jelas. Faqala mongko ngendika sinten Nabi Muhammad sallallahu hiya utawi an nusrah iku min amali syaiton, termasuk amalan setan nggih. Rawahu Imam Ahmad, dan ini termasuk pendapat terakhir Imam Ahmad nggih dengan sanad yang jayyid, hadisnya sahih nggih. Jadi termasuk pendapat terakhir Imam Ahmad yang meriwayatkan hadis ini bahwa Imam Ahmad itu termasuk mengharamkan nusrah. Kenapa? Karena enggak mungkin Imam Ahmad mengatakan boleh kita mengamalkan amalan-amalan setan seperti itu. Wa qala lan dawuh nggih sinten Abu Dawud, suila den takoni sinten Imam Ahmad anha saking nusrah. Jadi pernah juga Imam Ahmad ditakoni dengan nusrah. Faqala mongko ngendika sinten Imam Ahmad, Ibnu Mas'udin uta Ibnu Mas'ud iku yakrahu nggih. Benci sinten Ibnu Mas'ud hada ing iki nusrah kullahu ya sakabehane nusrah, kabeh model nusrah model piye wae dibenci oleh Ibnu Mas'ud. Ini termasuk pemahaman sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dibenci nek menurut ulama salaf itu dibenci itu sesuatu yang haram nggih. Jadi makruh nek menurut ulama tempo dulu itu sesuatu yang haram. Mulane dulu itu pernah juga ada yang mengatakan ulama awal-awal munculnya rokok itu mengatakan makruh. Mengatakan makruh tahrim, makruh yang mengarahkan kepada yang haram. Yang pertama kali adanya rokok. Karena kenapa ulama mengatakan makruh? Karena nggak tahu efeknya, nggak apakah efeknya itu buruk atau tidak itu belum tahu. Sehingga mereka mengatakan makruh. Pertama malah gak makruh, malah sunnah. Pertama sunnah, terus kemudian sampai makruh. Rokok itu. Zaman Nabi sudah ada rokok. Sebelum Nabi, sesudah Nabi. Sudah Nabi lagi. Ulama-ulama yang mulai awal adanya rokok itu ada yang membolehkan rokok, mubah katanya. Karena apa? Karena rokok itu belum tahu efeknya. Setelah ada penyakit, setelah diteliti itu mungkin sebagian karena rokok, sehingga ragu-ragu ulama ini apakah karena rokok beneran atau tidak, sehingga ulama mengatakan makruh. Terus kan kemudian lagi berlanjut waktu yang lama lagi, ternyata ada penelitian dokter, ternyata benar-benar itu akibat dari rokok, sehingga ulama setelah adanya penelitian dokter ini mengatakan haram. Ada tahapan-tahapan pendapat para ulama. Tapi nek nganti saiki saya muni pendapat makruh wae iki sing pendapat makruh gue ngerti penelitian dari dokter ngoten. Ngoten nggih. Iya, mergo dhekne nek sinau nek gak ambil rokokan ngantuk, mulane dhek ngarani sunah kan ngoten. Ya, tapi setelah ada penelitian dokter, maka fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Ketika dinyatakan dokter itu benar-benar merusak kesehatan, maka menjadi haram. Para ulama yang sudah tahu penelitian dokter mengatakan haram seperti itu. Bertahap ya. Wa fil Bukhari lan ing dalem Sahih Bukhari an Qatadah sang Qatadah. Kultu matur sapa ingsun Ibnul Musayyabi maring Ibnul Musayyab. Ini seorang tabiin kemarin ya. Rajulun bi tibun, ada seorang laki-laki yang terkena penyakit ya. Penyakit sihir. Au yukhadu anil murati, atau diambil dari perempuannya, yakni dia tidak bisa menggauli istrinya sebagaimana yang ceritakan kemarin ya. Tidak bisa menggauli istrinya. Ayu hallu anhu ayun saru, apakah boleh dilepaskan sihirnya atau yun saru atau melepas atau dinusroh nggih. Qala matur sinten
Ibnu Musayyab la ba'sa ora apa-apa bi kelawan nusrah. Nah, ini bertentangan dengan hadis yang sahih. Innama angin kesini yuriduna ngarepake sapa wong akeh sing menusrah mau bi kelawan nusrah mau al islaha ing kebaikan. Tujuannya kebaikan ben dhek iso ngumpuli bojone meneh. Fa amma ma yang fa'u adapun nggih. Sesuatu yang bermanfaat nggih. Yang manfaati apa ma falam yunha maka tidak dicegah anhu darinya. Iki riwayat Bukhari tapi mu'allaqon nggih. Mu'allaqon niku sebagian sanate terputus nggih. Sebagian sanate terputus nggih. Jadi artinya apa? Artinya diantara salah satu ciri nggih, dari hadis dhaif itu sanatnya terputus seperti itu. Jadi andai kata ini benar nggih, andai kata hadis ini sahih nggih, andai kata sahih maka maksudnya diterangkan oleh Ibnul Qayyim. Maksudnya siapa mau? Ibnul Musayyab itu maksudnya adalah ruqyah yang pakai Al-Qur'an atau pakai doa-doa yang dibolehkan. Maksudnya ngono, dialihkan oleh Ibnul Qayyim ke situ sehingga kita tidak bersuudzon kepada ulama. Ya, atau yang kedua maksudnya Ibnul Musayyib belum mendapatkan hadis tentang larangan nusrah dari Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi banyak kemungkinan. Yang jelas apapun perkataan ulama itu kita tetap mengikuti hadis Nabi daripada perkataan ulama ketika perkataan ulama itu bertentangan dengan hadis Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ngono carane. Jadi kita itu mesti guru kita sendiri, meskipun ulama kita sendiri. Nek ternyata menyalahi hadis yang sahih, kita nanti akan berhusnudzon. Guru kita mungkin belum tahu dalilnya yang pertama. Yang kedua mungkin maksudnya tidak seperti itu. Seperti itu iku husnudzon kita harus kepada pendahulu-pendahulu kita ya. Karena seorang tabi'in terkenal ini syikoh ya, jadi terpercaya ya. Jadi enggak mungkin dia membolehkan sesuatu yang bertentangan dengan sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam seperti itu ya. Wariyo lan diriwayatkan Anil Hasan sange Hasan annahu satemene Hasan sampeyan Nabi ku kok satemene Hasan nggih iku kala ngendika sinten Hasan nggih. La yakhillus sihra illa sahirun nggih. Ora ngarah iso ngelepas sihir kecuali tukang sihir. Yakni melepas sing dimaksud melepas iku menawarkan nggih. Dadi mulane an-nusrah makna sing asline iku penawar sihir dari tukang sihir itu sendiri. Penawar sihir dari tukang sihir itu sendiri. Jadi nek penawar itu dekne memang penawar ya. Jadi ketika dikei penawar langsung setane mire ya wis dikei kan ngono. Lah penawar itu juga dari setan itu sendiri ngoten lho Pak. Tapi nek ruqyah itu mboten ruqyah itu bukan penawar melawan sihir. Bedane ning ngono lukrah suwuk iku melawan sihir nggih. Jadi ngono. Jadi nek ruqyah dengan ruqyah yang syar'i boleh, dengan doa-doa yang syar'i boleh, namanya bukan nusroh, namanya suwuk cara Jawa nggih. Namanya suwuk bukan penawar namanya suwuk nggih. Jadi pendapatnya Al-Hasan ini kurang pas. Ngendi? La yakhillus sihra illa sahir. Nggih pas to? Ada yang dapat melepaskan pengaruh sihir kecuali tukang sihir. Nggih, maksudnya melepaskan bukan melawan. Nek bukan masalah menyembuhkan atau tidak, melepaskan itu maksudnya dia ini tidak ada yang bisa memberi penawar sihir kecuali tukang sihir. Penawar Pak, penawar yakni apa? Yakni yang dimaksud itu nusroh itu sendiri oleh Hasan. Tetapi kok kembalinya kecuali tukang sihir. Lah nggih, hanya tukang sihir yang bisa penaware nggih, penaware. Mboten obate penawar yakni nusroe nggih. Jadi ketika ada orang pakai nusroh, pakai penawar, maka dia itu juga tukang sihir. Ngoten maksudnya Hasan, ngoten paham nggih jenengan maksudnya. Maksudnya ngoten nggih. Tapi nek dia ini enggak pakai penawar semacam nusroh, maka dialah bisa ulama, bisa ustadz ya ini pakai ruqyah atau pakai doa seperti itu, bukan pakai nusroh. Ini maksudnya Hasan ini mengatakan bahwa nusroh itu memang benar-benar sihir, tapi tidak dibagi seperti Ibnul Qayyim. Ibnul Qayyim membagi ini untuk mempertemukan pernyataannya apa Ibnul Musayyab tadi nggih, mempertemukan nggih. Ya. Kalau dihubungkan dengan keterangan Ibnu Qayyim. Nggih, lain nggih. Jadi qala Ibnul Qayyim, qala ngendika Ibnul Qayyim, an-nusratu utai nusrah iku halus sihri anil mashuri nggih, melepaskan sihir dari orang yang disihir.
Wahia utai melepaskan sihir dari orang yang disihir iku nau'ani ana loro nggih. Ini pengertiannya menurut Ibnu Qayyim, padahal menurut Nabi Muhammad ya nusrah iku min amali syaiton. Kan berarti gak nyambung. Kok dibagi dua? Kan ngoten, nusrah iku min amali syaiton. Kenapa dibagi dua? Nah dibagi dua ini Ibnu Qayyim itu sebenarnya bukan nusrah, yakni mengobati sihir, yakni mengobati sihir itu dibagi dua. Yang pertama mengobati sihir dengan sihir, yakni nusrah. Yang kedua mengobati sihir dengan ruqyah, yakni doa. Kan ngono harusnya. Berarti kan yang tidak melawan syariat adalah yang ruqyah. Iya, yang ruqyah, nggih. Yang pertama kan enggak benar. Enggak benar, nusrah itu aslinya kan ngoten. Mulai Ibnu Qayyim membagi iki sebenarnya Ibnu Qayyim hanya Ibnu Qayyim saja yang membagi ini nggih untuk melepaskan dari pendapatnya Ibnul Musayyib ketika Ibnul Musayyib ternyata iki hadisnya sahih ngoten lho. Jadi wahya utawi an-nusrah nau'ani kono loro terus Ibnul Qayyim. Halun bisirin mislihi, melepaskan dengan sihir yang semisalnya. Bahwa utawi iki nggih iku alladzi amalan setan. Iku bahwa utawi iki melepaskan diri dengan sihir misalnya iku alladzi sesuatu perkara min amali syaitoni setengah saking amalan setan. Jadi ikilah sing diarani apa iku amalan setan nggih. Wa alaihi lan iku ing atase nggih iki yakni melepaskan sihir dengan sihir yuhmalu den masukkan apa qaul Hasan ngendikane Al Hasan. Iki maksudnya Hasan yakni la yakhilus sihra illa sahir. Faitakar-robu mongko mendekatkan diri sapa an-nasir wong sing dinusrah wal muntasiru lan wong sing nusrah wa muntasiru wal muntasiru wong sing dinusrah ila syaitani maring setan. Keduanya mendekatkan diri kepada setan bima yuhibbu dengan sesuatu yang dicintai setan. Yakni misalnya nusrah itu nek setane misalnya njaluk jimblehno pitik atau jimblehno pitik itu termasuk sing dimaksud nusrah di sini. Yakni sing dicintai setan apa? Tapi nek pengalaman kula ning kitab Mujarobat itu mboten ngoten. Ning mboten tak terangno kemarin. Dadi ning Mujarobat itu ana carane nyihir wong, terus ning kono dilampirno ngisore iki penaware, ngoten lho. Lah sing roh penaware sing pas sesuai sihire iki mau, iku berarti tukang sihir. Nusrah iku niku maksudnya nusrah sing asli iku. Dadi nek kula mboten sependapat, pendapatnya Ibnul Qayyim dibagi dua mboten sependapat. Nusrah memang menghilangkan sihir dengan penawar sebagaimana sing ana ning kitab Mujarobat. Ini menunjukkan bahwa nusrah itu penyembuhan yang kena sihir itu. Nggih. Yang terkena sihir itu pada prakteknya kan ada dua. Nggih. Kena sihir disembuhkan dengan Sihir. Yang kedua kena sihir Nggih. di Diruqyah. Jadi dia ya kan pendapat itu. Nggih, tapi kula mboten sependapat. Kenapa mboten sependapat? Mboten jenengan dereng paham nggih. Maksudnya ngeten, mboten sependapat nek nusrah itu dibagi dua nek kula. Kenapa? Nusrah iku wis asli amalan setan. Nusrah iku penawar sing ditulis ning gone kitab sihir. Ngoten lho. Lah nek sing dimaksud Ibnu Qayyim iki mboten ngoten. Sing dimaksud Ibnu Qayyim iki apa? Pengobatan terhadap sihir itu dibagi dua kan ngoten, mboten masalah nusrohe. Nusrohe niki lho sing berpendapat nusrah dibagi dua hanya Ibnu Qayyim saja. Titik beratnya pada kata nusrah. Nggih. Seandainya Ibnu Qayyim itu Tidak bilang nusrah. penyembuhan sihir. Nah, dua, yang satu disembuhkan sihir dengan sihir, yang dua disembuhkan dengan ruqyah. Baru kula sepakat. Masalah neng nusrah, mergo an-nusrah iku makna aslinya memang menyembuhkan sihir dengan sihir. Kenapa neng kene dipakai Ibnu Qayyim mengatakan dengan ruqyah? Ruqyah ada pembahasan sendiri. Ruqyah ada ruqyah yang syariah yang boleh dan ada ruqyah yang syirkiyah yang haram. Ada pembahasan tersendiri. Ngoten lho. Kalau nggak setuju Ibnu Qayyim sudah nggak ada. Nggih. Kan namanya menerangkan saja, ini pendapat Ibnu Qayyim saja kan. Kan seperti itu nggih. Jadi fayubtilu mongko batalno nggih. Fayubtilu mongko apa iku batalno apa amaluhu amalane setan mau. Anil masuri saking wong sing disihir. Fayubtilu mongko batal nggih. Fayubtilu mongko batal apa amaluhu amalane setan anil masuri saking wong sing disihir. Dadi ning gone kitab Mujarobat iku ana carane nggendam cewek misale. Nggendam cewek, nek ceweke wis kenek tapi wong dukono iki mesti dukune duwe penaware ngoten lho, Pak.
Dadi engko nek wis pengen mari sok aman, nah iki engko tambani kan ngoten. Dadi ana loro nggih. Dadi kula nate maca niku kitab Mujarbat ngoten. Dadi ana carane iki carane wong ben lara iki engko tambani. Nah iku lho sing diarani nusrah niku. Mulane iku sihir ngoten lho. Nek ruqyah enggak masuk kategori nusrah ngoten. Jadi ruqyah enggak masuk kategori nusrah, hanya pengobatan nggih. Yakni nek nusrah iku penawar, nek ruqyah iku pengobatan yakni berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dan masuk kategori melawan sihir. Tapi nek nusrah bolone sihir. Yakni ngene lho, cara rumuse ngene setan niku nggawe penyakit wong iki tak gawe penyakit ngene, engko nek pengen mari kaya ngene. Ngoten lho Pak nggih. Lah iku lho sing diarani nusrah nggih. Jadi sehingga memang obatnya itu juga dari saran dari setan itu sendiri. Itu sing jenenge nusrah ngoten. Nek paham kula ngoten. Nah, sebetulnya dalam bab ini ada kesimpulan. Nggih. Bahwasanya sihir itu ada. Nggih. Orang yang kena sihir itu tidak disembuhkan dengan cara sihir juga. Terus cara penyembuhannya adalah lewat ruqyah. Nggih. Nah, terus apa itu kan kula bahas kan ngeten. Jadi apa itu nusrah nggih. Nusrah kan menyembuhkan sihir dengan penawar nek kula ngarani dengan penawar. Adapun nek sing ngarani menyembuhkan sihir dengan sihir sing dimaksud misalnya nekakno tukang sihir, dukun kon nambani wong stres misale, iku pembahasan lain, iku pembahasan nekani dukun we percaya dukun, mboten pembahasan nusrah ngoten lho. Jadi dibedakan. Jadi ada misalnya nekakno dukun kongkon nambani bocah stres misalnya, iku gak masuk kategori nusrah meskipun nyembuhnone dengan sihir juga. Tapi apa? Larangan datang ke dukun, larangan datang ke tukang sihir, gitu. Larangan percaya ning gone dukun itu pembahasan perdukunan. Nah nek ruqyah pembahasan ruqyah syariah mbek ruqyah sing syirkiyah. Nek nusrah tersendiri. Jadi tiga hal ini berbeda ngoten. Ya, tiga hal yang berbeda iki. Penawar dari tukang sihirnya itu sendiri sing nusrah nih. Jadi kula mantep tidak dibagi nggih sebagaimana hadis Nabi tentang suila anin nusrah faqala hiya min amali syaiton. Nusrah itu termasuk amalan setan sehingga enggak ada pembagiannya di situ nggih. Amalan setan seperti itu. Bon ngoten Pak, maksud kula paham nggih. Nusrah itu Nggih. termasuk kategori yang pertama tadi. Nggih. Tetap amalan setan. Berarti pendapatnya Al-Hasan Sudah betul? sudah betul. Heeh. Nek pendapate Ibnul Musayyab kula ngarani niku kemungkinan Ibnul Musayyab itu belum tahu hadis ini. Yang kedua hadis yang kedua hadis ini yang dhaif. Kalau ini diterima secara literal, Nggih. pendapatnya Al-Hasan ini Nggih. memang ya bertolak belakang. Bertolak belakang dengan hadis. Ya. Maka ada dua kemungkinan. Kemungkinan yang pertama, kemungkinan yang pertama Al Hasan belum mengetahui hadis yang dibawakan Imam Ahmad ini, yakni hadis sahih ini. Yang kedua, apa itu mang? Bukan Al Hasan, Ibnul Musayyab, Ibnul Musayyab yang pertama belum mengetahui hadis. Yang kedua Ibnul Musayyab itu hadisnya ini dhaif. Referensi yang ketiga Ibnul Qayyim berpendapat maksudnya ruqyah. Iku Ibnul Qayyim referensi ketiga dan kula mboten sepakat tapi nggih. Kula sepakate Ibnul Musayyab itu belum mengetahui hadis atau hadis ini yang dhaif seperti itu. Ngoten nggih. Kalau Musayyab ini pendapatnya kurang pas ya. Iya enggak pas. Nah, ya tidak pas. Memang tidak pas bukan kurang tidak pas nggih. Lah tidak pas itu karena tadi belum mengetahui hadis. Seandainya hadis ini sahih atau hadis ini yang dhaif seperti itu nggih. Penyembuhan seperti itu kok tidak apa-apa. Enggak boleh, haram niku. Yang pertama nekani tukang sihir enggak boleh, yang kedua nganggo kitab sihir juga enggak boleh. Jadi aku belajar kitab sihir, kita mujarobat sampean nek iso nyembuhno lewat carane mujarobat itu sendiri. Musayyab ini kategorinya tabiin atau Tabiin sikoh, jadi terpercaya dia. gimana? Tabiin yang terpercaya dia, ulama. Udah pendapat ini. Lah maka iki mau bisa jadi belum tahu hadisnya, bisa jadi hadis ini dhaif karena iki ditantumno oleh Imam Bukhari apa? Mu'allaq. Mu'allaq itu rawinya terputus. Ada waktu itu hadis Bukhari itu belum sempurna. Mboten seperti itu. Memang hadis Sahih Bukhari itu termasuk kitab hadis paling sahih di antara seluruh kitab hadis. Namun tetap ketika diteliti para ulama ada hadis-hadis dhaif di dalamnya.
Lah iku tujuannya apa? Tujuannya Allah menjadikan seulama sehebat apapun ternyata kitabnya ono hadis dhaife, itu tujuannya apa? Agar tidak menandingi Al-Qur'an. Tetap dikasih ada kesalahan sedikit, banyak ada kesalahan dan kita tidak fanatisme seperti itu nggih. Nah, seperti itu. Kula nggih ngoten nek salah nggih ampun ditut sing salah sami mawon kan. Tapi keyakinan kepada hadis Sahih Bukhari ini kan ya dipermasalahkan. Ada beberapa hadis yang dipermasalahkan para ulama, tapi tetap diakui hadis paling sahih di antara seluruh kitab hadis. Itu pendapat ulama. Sedangkan yang mencari hadis sendiri menyatakan sahih Bukhari ini. Nggih, mboten napa-napa. Yang maksimal dengan seleksi yang ketat. Lah maka ketika Imam Bukhari mengatakan hadis ini sahih, masuknya dipahami Ibnul Qayyim bahwasanya yang dimaksud nusroh oleh apa itu tabiin ini adalah ruqyah. Gak mungkin tabiin membolehkan sesuatu yang diharamkan oleh Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam seperti itu. Mumpet seperti itu. Jadi ini kalau pemahaman biasa. Yeah. Kalau kita tuh nggak ngerti. Yo nek gak ngerti langsung. Dibaca di rumah bisa dapatnya. Yo langsung oleh nekakno dukun langsung ngoten to. No iki hadise ning gone Sahih Bukhari kan ngoten itu lho. Dan harus dikaitkan dengan hadis-hadis yang lain dan juga dengan pendapat para ulama yang lain. Tapi nek sendiri nggih sampean nek maca dhewe oleh ki hadis riwayat Imam Bukhari, gak apa-apa berarti teko ning gone tukang sihir iki anakku misale apa mang kesurupan budal ning gone tukang sihir iki lho tambakno anakku oleh kok ning gone Sahih Bukhari kan ngoten. Nggih, efeke kan ngoten nek salah paham mulane oleh ulama itu tetap diarahkan kepada sesuatu yang benar yang lurus nggih. Watani utawi kang nomor loro nggih pengobatan kang nomor loro menurut Ibnul Qayyim nggih. Yang tadi diobati dengan apa mang? Nusroh yakni setan apa mendekatkan diri dengan setan dengan sesuatu yang dicintai nggih. Ya padha wae kadang-kadang kan wong iki nek ana kesurupan wis kadung jengkel gak ana sing nambani nggih. Iku biasane kan dekne ditakoki njaluk apa le njuk blehno pitik aku gelem metu kan dine kadang ngono. Turuti wae blehno pitik mari akhire kan ngono. Kan ngoten njuk blehno pitik cemani kadang kan ngono akhire mari iku sebenarnya sembelian. Lah iki lho sembelian haram. Sembelian untuk selain Allah Subhanahu wa taala yakni untuk jin sing sebagai syarat dia gelem metu nek diblehno pitik. Iku bisa juga itu dimasukkan ning nusroh jalukane setan kan ngono. Ya nuruti setan kan. Gelem mari. Lha iku kathah Pak teng masyarakat niku gak bersabar. Padahal apa sakit itu berobat itu kan hukumnya mubah. Gak berobat ya gak boleh sabar kepada Allah nunggu kesembuhan dari Allah juga boleh. Wong sakit itu. Sampai nek sakit misalnya sirahe ngeluh gak gelem ngombe bodrek, terserah sampean empet sampai bersabar mengharap sembuh dari Allah, nanti akhirnya dikasih sembuh dari Allah, maka sakitnya sampean dapat pahala dari Allah Subhanahu. Boleh sebenarnya nek gak berobat, nek sampean betah kan ngoten. Ya, hukum berobat itu mubah pada asalnya nggih, gak wajib ngoten lho nggih. Mubah boleh saja nggih. Berobat itu juga merupakan suatu kewajiban untuk upaya. Mboten niku mubah boleh nggih, dibolehkan kirane masih kuat kecuali nek wis mengancam nyawa nggih. Mengancam nyawa dia wajib berusaha. Tapi ketika sakit sampean sakit kepala, sampean misalnya keluarganya ana kesurupan, sudah kita bertawakal pada Allah, didoakan terus sak sembuh terserah Allah Subhanahu wa taala nggih. Enggak harus cari-cari tukang sihir kan seperti itu. Itu yang dimaksud itu berarti hanya kesurupan. Nggih. Pertanyaan Pak Eko kan sakit umum. Sakit Nggih. misalnya jantung. Nggih. Liver itu kan sakit yang menjelmi Nggih. bukan karena santet. Nggih. Bukankah tetap disarankan untuk berupaya berobat? Iya untuk menyembuhkan iya memang, tapi nek sakit sing ringan menurut yang ringan loh nggih, yang ringan seperti sakit kepala, sakit panas biasa itu para ulama tidak mengatakan sunnah, yakni sampean boleh bersabar dan mengharapkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Adapun penyakit-penyakit yang sekiranya mengancam jiwa nggih, yang sudah parah mengancam jiwa maka dianjurkan memang sunnah untuk berobat karena apa menjaga kesehatan itu hukumnya malah wajib seperti itu. Jadi dirinci para ulama ada yang berpendapat nih penyakit yang ringan sampean bisa menahan dan tidak membahayakan maka itu sampean boleh bersabar seperti itu. Karena jenengan tadi sudah mengutarakan yang namanya kesurupan. Nggih. Nggih. Supaya diperjelas. Napa? Karena
ada sebagian kelompok itu Nggih. tidak percaya adanya Nggih. orang itu kesurupan, orang Nggih. itu kemasukan setan itu tidak mungkin. Nggih. Dia bukan kemasukan setan tapi depresi. Depresi. Sakit itu satu. Itu yang kedua, sedikit saya ceritakan. Saya tahun 73. Nggih. Saya kemah beserta rombongan saya dari Senol itu. Nggih. Di Semandi. Nggih. Malam hari hujan. Nah, anggota saya putri itu Nggih. mengambil air di sumber air Semandi itu. Nggih. Terus? Dia itu katanya temannya kebelet nguyuh sak gon-gon main. Nggih. Nggih. Setelah itu kesurupan. Nggih. Nah, orang-orang saya datang. Nggih. Ya dari Senori datang. Sehingga cerita ya sebenarnya di Rupiah dibacakan bacaan Fatihah saya Nggih. itu dibacakan Fatihah berulang. Hmm. Yang namanya kesurupan itu Ikut baca Fatihah, Pak. saya matikan. Itu orangnya nggak sholat, Nggih. ngerti agama Nggih. dan sebagainya. Nah, tapi dia bisa menirukan. Ikut baca Fatihah, nggih. Mana termongol aku sok. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih, terus pundi? Akhirnya kiai itu kok semua iki ya rada kemalan. Nggih. Kemalan suntuk tidak bisa keluar-keluar. Nggih. Terus pertanyaane mawon. Selama 3 hari itu. Nggih. Sampai gimana itu? Pertanyaane. Nah, Yang jelas kesurupan itu sahih nggih, benar adanya nggih, karena apa? Asyaiton nggih, yajri min ibni Adam majrud dam. Setan itu mengalir di anak Adam di aliran darah. Bahkan wis masuk sampai ke aliran darah memang sulit untuk dikeluarkan, lama, butuh waktu yang lama nggih. berarti kesurupan itu benar ada. Benar ada sahih nggih. Dan banyak riwayat hadis dan juga riwayat dan juga Al-Qur'an dan juga ning kono riwayat para ulama dulu nggih. Seperti orang yang riba seperti kesurupan itu. Nggih. Kita pernah di sini. Nggih, itu surat Al-Baqarah itu nggih. Itu ada nggih. Berarti kalau nggak percaya orang kesurupan Ya sama seperti tidak percaya ayat dari Al-Qur'an dan nggak percaya dari hadis. Bahkan zaman sahabat itu ada sahabat Nabi itu yang susah untuk beribadah, susah untuk taat kepada Allah, ternyata di dadanya itu dihinggapi setan sehingga ditepuk oleh Rasulullah, setannya keluar. Jadi setan itu bisa masuk ke dalam tubuh bahkan sampai ke aliran darah nggih. Dan nggih. Jadi yajri min ibni Adam majrud dam, dia masuk ke aliran darah nggih. Adapun yang dengan maksud diwacana Al-Fatihah, melok maca Al-Fatihah itu setan dari jenis jin yang dia jin muslim nggih. Jadi jin muslim tadi orang-orang fasik kayak saiki misalnya wong muslim sing wis bar tau iso ngaji tapi gelem mendem-mendeman dan lain sebagainya ngoten niku lho. Ngertos nggih? Jadi dia kon maca Al-Fatihah ya saged. muslim ki mendem barang. Tapi nek muslim sing apik dari kalangan jin gak gelem nyurupi wong. Nggak mungkin ganggu ya. Enggak mungkin ganggu wong kan. Dan itu kenapa dia ikut baca itu tujuannya dia nggih. Tujuan dia baca itu untuk mengedonkan yang meruqyah. Nek sing ngeruqyah wis don, doanya gak manjur, Pak. Seperti itu. Jadi itu solusinya, bahkan kula pernah tak bacakan surat Al-Baqarah ikut baca surat Al-Baqarah. Pernah, nggih. Jadi itu solusinya apa? Jangan dihiraukan, nggih, jangan dihiraukan, bacakan terus, jangan dihiraukan. Walaupun dia menirukan. Iya, bacakan terus, dia nanti lama-lama tidak kuat. Tapi karena saking lamanya dia kuat, biasanya orang yang meruqyah sudah putus asa, nggih. Jadi lebih dulu putus asa. Kalah. Dan tujuannya jin sing rasuki wong sing ruqyah nek putus asa. Padahal dia kesakitan itu sebenarnya juga dia menahan diri. Nah, tapi ketika dia putus asa, maka nggih selesai, enggak jadi sembuh nggih. Kalah dia yang menyumuk yang meruqyah itu kalah. Jadi nek jenengan ngonangi dibacakan sendiri terus. Bahkan kalau tidak itu yang parah itu biasanya sampai berhari-hari dibacakan surat Al-Baqarah berhari-hari baru sembuh. Enggak ada masalah. Makanya ketika di antara keluarga kita seandainya ada yang kesurupan kok enggak sembuh-sembuh, enggak usah bergantung kepada siapa-siapa, bergantung kepada Allah dan amalan sendiri, yakni baca Al-Qur'an. Bacakan terus sampai sembuh, pasti dikasih kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang penting sabar gitu. Dibacakan terus ngoten. Kedua, memang ada hadis kita tidak boleh kencing sembarangan. Ada. Itu nanti di bab tentang apa itu tentang buang hajat. Yakni diantaranya kita tidak boleh kencing di bawah pohon yang dipakai untuk ngaup dan di bawah pohon yang ada buah yang berbuah, dan juga dilarang kencing di lubang-lubang atau celah-celah bumi. Ya, karena apa? Karena alasannya itu bisa yang pertama ada hewannya yang nanti tersakiti dan juga itu tempat-tempat
rumah-rumah jin seperti itu. Sehingga jin tadi terganggu terus mengganggu kita. Terganggu terus mengganggu kita seperti itu. Ya. Jadi milih sampean nggak boleh di jalan, ya, yang dilewati orang nggak boleh di bawah pohon yang rindang yang untuk ngaup, ya, cara Jawane. Terus nggak boleh di bawah pohon yang ada buahnya, mungkin poe ceblok kena atau nah, membuang air panas juga jangan sembarangan, ya, karena nek kena apa terutama nek buang di tempat yang umum biasa, tempat pembuangan sampean biasa, gak oleh buang air panas di antaranya yang jeding. Karena pengalamannya ketika wong buang air panas di jeding ana jin sing muring-muring. Ya nek iku wallahu alam mboten ngertos kula. Kalau jeding markas setan. Nggih. Kan nanti masuk ning ngene lubang-lubang bareng, Pak. Ya, seperti itu. Tapi yang kebal jeding itu ada enggak kesurupan? Napa? Yang kebal. Supir truk enggak tahu. Wallahu alam nek masalah kebal gak kesurupan ya. Tapi kalau nggak boleh buang air panas di jeding itu kalau anak-anak kan Air anget kan beda. nah, itu kan Di tempat tuh Pak. Di tempat bak. iya. Beda toh? Beda toh? Beda nggih, beda nggih. Karena air panas dibuang ning gone anu iku pengalaman yang pernah ada, memang dekne iku apa iku jine iku memang alasannya seperti itu. Dia sebenarnya beralasan dia menyakiti nggih. Termasuk dikencingi ning gone lubang-lubang memang dia beralasan dia ning ya sembarangan kok biasanya nek kesurupan kadang ndelming ngoten. Jadi wong sing biasa ngruqyah ya wis krungu ndleminge wong. Nggih ternyata wong biasa ngruqyah kan krungu ndleminge biasane. Ndleming dekne ya sembarangan kan ngono pernah juga ada seperti itu nggih. Jadi dia merasa tersakiti dan memang itu ternyata dilarang oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam seperti itu. Saat ini untuk di zaman sekarang ini kan tadi katanya kan tidak boleh membuang air panas di tapi kalau air hangat misalnya mandi air hangat dengan shower kan langsung jatuh ke lantai. Beda hangat dan panas itu beda nggih. Panas itu yang dimaksud panas yang menyakitkan cara ning nggone kulite sampean wis gak kuat melecetkan dan lain sebagainya. Ini air hangat beda, ndak ada masalah nggih. Ndak ada masalah air hangat itu ndak ada masalah. Mulane nek aire sampean panas pengen dibuak takute engko ning kono ana jin kenek misale nggih dienggo alasan niku engko karo dekne untuk menyurupi nggih untuk mengganggu maka dituangilah air dingin dulu baru dibuang dadine kan anget ndak ada masalah seperti itu. Iku solusine nggih untuk menghindari. Masalah kesurupan itu sebenarnya apa? Pikiran kosong atau gimana? Wallahu alam nggih mboten paham betul kula nggih. Yang jelas Soalnya tetangga saya itu yang jelas enggak pikiran kosong sing dimaksud itu yang harus di garis bawahi nggih. Sing dimaksud pikiran kosong nek cara jenengan itu sepundi? itu ya jelas banyak masalah. Nggih. Stres. Nah, kamu kan kosong akhirnya itu Nggih. Tidak banyak mengingat. Nah, sing dimaksud nggih, Pak. malah dikir terus ya. Nah. Enggak sing jelas nggih, sing jelas di antaranya memang lupa dari zikir terhadap Allah Subhanahu wa taala nggih. Tidak zikir karena apa? Ketika orang berzikir nggih. Kan wong zikire gak bener kok, Pak. Wong-wonge ra salat gitu. Jadi zikir membentengi setan niku kuncine wonge ya iman ya gelem salat kan ngoten to. Urutane gak sembahyang zikir. Gak sembarang kok asli aku wis zikir gak usah salat kan ngono iku beda. Zikir seperti ini tidak melindungi. Mulane zikir yang bener yakni wong Islam, wong muslim, yakni wong muslim wis otomatis wis salat kan, gelem salat kan. Iku nek zikir iku ketika dia zikir kan setan menjauh. Kan ngoten nggih. Ketika dia ini zikir setan menjauh, malaikat mendekat. Lah, ketika dia lupa zikir, malaikat menjauh, setan yang mendekat. Sehingga setan ini bisa masuk, bisa menyuruh, pasti bisa dipastikan dia tidak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita berzikir enggak mungkin. Seperti itu. Jadi dan zikir kan kita enggak mungkin bisa lupa, kadang enggak terus-menerus sampai sibuk kerja, fokus nunggu sesuatu hal kadang enggak ingat Allah kan bisa. Makanya ketika kita melihat sesuatu disuruh ingat Allah itu supaya kita selalu dalam keadaan zikir seperti itu. Dan kita kowe gak zikir berarti lho, memang ketepaan pas gak zikir setan datangkan seperti itu. Ya, jelas kesurupan dengan stres itu beda ya, Pak. Beda. Cuma bisa jadi kemungkinan besar awalnya dari stres kan. Nek wis stres kan sudah enggak menerima takdir Allah dan lain sebagainya kan seperti itu. Sehingga lupa Allah kan, sehingga setan bisa merasuki dia. Tapi stres sama
sama kesurupan itu beda. Nanti ada Yang dikir itu kena kesurupan. Dikira itu kan pagel piro. ya iku perkara wis kesurupan ngono kuwi paling. Kesurupan itu kenapa? Nggih, mumpun kesurupan niku nggih. Nggih, iku mumpun kesurupan niku nggih. Mun fihi masailu nggih. Niki kok selesai 7:30 nggih. Dadi gak usah tengok-tengok jam, pokoke 7:30 insyaallah selesai niki. Masih setengah jam nggih. Fi masailu fi iku. Alhamdulillah niki kula diparingi sehat sembuh rambeler nggih. Alhamdulillah. Fihi masalah fihi tetep dalam iki bab masalah tapi kesimpulan al-ula yang pertama nahyu nggih, larangan anin nusrati saking nusroh ya, ini larangan nusroh itu sudah pasti dan dilarang oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa itu amalan setan nggih, enggak boleh dilakukan yang namanya nusroh. Adapun pengobatan lewat ruqyah dibolehkan. Asaniyatu tekan nomor loro iku al-farqu bainal manhiyi anhu wal murakhasi fihi nggih. Yakni perbedaan antara yang dilarang nusroh dan yang memberi rukhsah terhadap nusroh, yakni ulama tadi mimma yuzilu ini dari apa yang dihilangkan nggih al iskalia ing iskal, yakni dihilangkan dengan pendapatnya Ibnul Qayyim, yakni yang dimaksud adalah ruqyah bukan nusroh yang diharamkan, yakni ruqyah. Mun babu maja fit tatayyuri nggih. Ganti bab saya setengah jam. Kok babu maja fit tatoyur itu bab mertelai tentang masalah tatoyur. Tatoyur itu merasa sial, merasa sial. Wa qoulihi ta'ala lan firman Allah ta'ala ala innama ta'iruhum indallahi walakinna aktsaruhum la ya'lamun. Surat Al-A'raf nggih. Ala ilingo innama angin pestine ta'iruhum utawi nasib olone sira kabeh utawa nasib siale sira kabeh nggih. yakni iki ayat iki berkenaan mbek Firaun nggih. Jadi nasib olone sira kabeh yakni Firaun sak kanca-kancane iku indallahi ana ing ngersane Allah disebabkan kekafiran mereka terhadap Nabi Musa. Walakinna aktsaruhum la ya'lamun lan tetapine nggih kebanyakan menungso yakni mereka itu sing bernasib sial itu mereka tidak mengetahui. Jadi gebiyen niku sing jenenge Firaun nggih. Iku ketika dhekne iku mendapatkan jaya, jadi negara ini jaya, panennya berlimpah, dia muni iki usaha kita iki ngono. Kita berusaha sehingga mendapatkan hasil yang seperti ini. Lah ketika kena paceklik kaya ketiga nggih. Ketiga dawa utawa sinin niku ana udan tapi gak numbuhno tanaman. Udene muni piye? Iki gara-gara kowe iki lho Musa. Gara-gara kowe ning nggone lingkunganku ning negaraku dadine malah paceklik. Dadi Nabi Musa diarani pembawa sial. Dadi gak Nabi Musa nabi-nabi dahulu liyane iku karo kaume sing menentang didarani pembawa sial. Ya didarani pembawa sial. Mulane kadang-kadang ana film ning TV bareng jarene orang pembawa sial, anak pembawa sial ngoten nggih. Nah, iku sakjane mboten ngoten nggih. Dadi iku termasuk pariane wong kafir nggih. Anak iku membawa rezeki, bukan membawa sial. Cuma rezekine pas dilairno catatane saithik toh akeh ngono ae kan ngono. Nggih. Non? Tradisi dulu kan ada anak tuh membuat sial terus akhirnya supaya belajar di rumah budene. Oh ngoten nggih, wonten ngoten nggih. Mboten ngertos kula. Ngene. Wonten Pak ngoten nggih. Mboten ngertos nggih. Pak Harjito pengalaman. Wa qouli ta'ala lan ngendika sinten Allah taala qalu ta'irukum ma'akum qalu padha ngucap sapa rasul nggih para utusan nggih. Ta'irukum utawi nasib siale sira kabeh ma'akum iku sertane sira kabeh nggih. Yakni karena sampeyan iku durhaka marang Allah Subhanahu wa taala. Iki surat Yasin nggih. Iki kula wacana nggih untuk setengah jam insyaallah maca tafsir surat Yasin nggih. Mereka selalu mengatakan sial nggih. Qalu ta'irukum iku ayat pinten niku? Ayat 19 nggih. Nggih 19 nggih. Nggih. Iki ceritane apik iki nggih. Ceritane
nek sampean biasa maca terjemahane iki ceritane Habib An-Najjar. Ceritanya Habib An-Najjar. Habib An-Najjar itu seorang yang soleh yang dia meninggal langsung masuk surga. Itu Habib An-Najjar. Ya, Habib An-Najjar itu orang soleh yang meninggal langsung masuk surga. Seketika itu langsung masuk surga. Dinas ning Al-Qur'an ning surat Yasin iki. Qila dukhulil jannah, ngoten-ngoten nggih teng surat Yasin. Qila dukhulil jannah, dikatakan nggih masuklah ke surga. Itu ketika Habib An-Najjar meninggal. Niki kula kawiti saking ayat, muga ceritane ben runtut. Saking ayat ayat piro iki? Ayat 13 nih. Wadrib lahum mathalan ashabal qaryah. Berkenaan dengan tatoyur gitu. Jadi raja-raja ge biyen, wong kafir ge biyen nganggep wong-wong saleh iku nggarai sial. Mergo apa ana wong saleh mau berhala-berhalane marah ngoten nggih. Berhala-berhalane marah, Pak. Wadrib lan dadi ana sira, ijal tegese dadi ana sira lahum maring kaum mathalan ing perumpamaan. Ashabal qaryati ing pira-pira penduduk negeri atau desa, yaiku jenenge desa Intokiyah Yunani. Ilja analikane teka ha ing qaryah nggih, ing negara sapa al mursaluna pira-pira kang den utus, yakni rusulu Isa tegese utusane Nabi Isa. Tapi Nabi Isa pernah mengirim utusan ning negeri Intokiyah jenenge. Jadi biyen niku biasa Rasulullah juga pernah ngirim utusan kemana-kemana, itu banyak seperti itu. Jadi Nabi juga Rasul juga mengutus utusan. Dan ini sing teko ning Intokiyah iku utusane Nabi Isa. Idza arsalna nalikane ngutus sapa ingsun ilaihim maring apa iku penduduk negeri iku mau, ashabul qaryah. Isna ini ing rong utusan loro. Jadi dikirim pertama kalau Nabi Isa itu utusan loro nggih. Dua orang utusan. Fakadzabuhuma mongko mendustakan sapa penduduk yakni ashabul qaryah mau huma ing karone utusan. Jadi dikirim dua utusan didustakan. Fazajna mongko nguwatake sapa ingsun nggih. Ditalihin kelawan utusan sing ketiga, terus sing kedua didustakan dikirim meneh utusan ketiga nggih. Faqalu mongko ngucap sapa tiga utusan mau inna ilaikum mursalun, sesungguhnya kami ini bertiga kepada kalian penduduk ashabul qaryah mau Intokiyah mau mursaluna iku kang den utus. Jadi akhirnya apa? Iku asline utusan sing dua utusan iku jenenge dua utusan iku ning ngene Intokiyah iku sing dikirim karo sapa mau? Sing dikirim karo sapa, Pak? Nabi Isa iku mang sinten? Yahya mbek Bulis, jenenge Yahya mbek Bulis. Yahya mbek Bulis sing dua iki mau. Ceritane ngeten, dua dhisik nggih. Ceritane iku Nabi Isa iku ngirim dua orang jenenge Yahya mbek Bulis. Dikirim ning gone Intokiyah. Bareng tok Intokiyah karena semangat dakwahnya tinggi sehingga anggar petuk wong langsung didakwahi kongkon nyembah Allah, padahal ning Intokiyah nyembah berhala. Terusan dhekne ketemu seorang laki-laki di pinggir desa. Di pinggir kota ana seorang laki-laki iki duwe penyakit buta. Laki-laki penyakit buta nggih. Akhire dalam satu lewat penyakit lepra nggih. Mergo apa? Mukjizate Nabi Isa kan iso nyembuhno wong buta, ambek penyakit lepra, ambek nangekno wong meninggal. Gitu, meninggal dan mengobati berbagai macam penyakit. Dan ketemu pertama seorang laki-laki yang buta nggih. Terus kemudian laki buta iki didakwahi dikongkon nyembah Allah Subhanahu wa taala ninggalno berhala-berhala iku. Jarene laki-laki buta iki piye? Buktine apa nek kowe utusan? Buktine aku iso nyembuhno wong sing buta, iso nyembuhno wong sing duwe penyakit lepra. Iso nangekno wong sing mati iku buktine. Ya, akhire bukti ngene iki digawa karo apa iku? Sahabat dekate Nabi Isa, yakni Hawariyun, sahabat dekate Nabi Isa sing dua memang diutus. Akhire didongani ndonga ning Allah, ternyata laki-laki memang sembuh, mriwat butane langsung sembuh, Pak.
Bareng sembuh langsung beriman. Oh, iki kan bukti yang nyata. Iman Pak, langsung iman, bar kuwi langsung nyembah Allah nggih. Akhirnya dia menyendiri di sudut desa mau, di pinggir desa mau, terus akhirnya dua orang memang berdakwah terus. Mlebu ning gone kota nggih, berdakwah, didakwahi nggih. Dakwahe terkenal nyembuhno wong loro. Angger wong loro mari akhirnya krungu sampai ning gone penguasa, rajane. Akhirnya dipanggil karo raja, ora usah diadili, langsung dipenjara karo raja. Mergo apa? Bareng dipanggil rajane didakwahi, Pak. Dakwah terang-terangan ning gone raja kan ora main-main, raja sing nyembah berhala. Oh gak ditompo, ora usah diadili, langsung dipenjara, Pak. Dipenjara waktu yang lama, akhirnya krungu Nabi Isa nek dua orang sahabate iku Yahya mbek Bulis dipenjara. Yahya mbek Bulis dipenjara, akhirnya Nabi Isa inisiatif mengirim utusan yang ketiga. Kan ngoten ning ngene kan ana terus didatangkan, dikuatkan dengan utusan yang ketiga. Yang ketiga dipilih karo Nabi Isa, dipilih kepolone sahabate. Cara zaman Nabi mungkin dipilih Abu Bakar kan ngono kan. Sing paling hebat nih. Kepolone sahabate dipilih. Ditekakno jenenge Sam'un nggih. Nek riwayat liyane gak Sam'un jenenge. Ada 3 riwayat nggih. Ning liyane ana jenenge iku Paulus. Ya, mungkin saiki dadi Paulus atau piye mungkin ya. Jadi dan nama itu ada 3 itu hal yang wajar, bisa jadi 3 nama ini nggih satu orang. Jadi namanya iku ning gone salah satu riwayat iku ana apa iku ana Yahya mbek Bulis, ning riwayatane ana Sadik mbek Soduk, riwayatane mbek Sam'un mbek Yuhana, kan ngono. Sing apa iku? Sing siji mau sing utusan ketiga ana jenenge Sam'un, terus ana jenenge neh iku Salum, ana jenenge neh iku Paulus. 3 dan 3 nama itu hal yang wajar. Karena apa? Orang itu memang memiliki 3 nama. Bisa jadi 3 nama yang disebutkan oleh ahli sejarah ini adalah satu orang yang sama. Mulane wong anek jenenge kan nama dari lahir, terus nama jenenge kunyah, terus nama jenenge lakop. Mulane nek wong-wong hebat bisane namane lebih dari 1 terkenale niku. Nggih. Nek kula iku Dalail nama asline nggih. Terus gawe kunyah Ibnu Adnan. Terus dikenal wong-wong kanca-kancaku Mbah Jalak kan ngoten nggih. Ya 3 kan. Lah umpama disebutno sejarah Mbah Jalak ngene. Terus kabeh ora muni Mbah Jalak, kabeh muni Dalail lho. Kabeh riwayat liyane gak Dalail lho, misale sapa mau? Ibnu Adnan no. Sama ini satu orang. Seperti itu loh. Kemungkinan itu seperti itu nggih. Nggih, terus kemudian utusan ketiga itu datang, tapi utusan ketiga itu cerdik deh. Nek dakwah itu gak oleh terang-terangan. Nek terang-terangan engko mesti dilawan. Dek ini nyamar dadi wong apik ya mlebu kota Intokiyah nyamar dadi wong apik. Bar ning kono berbuat apik, takok-takok ning kono nggih. Juga pokoknya bersosial apik ning kono, akhire sampai terkenal wong apik ning kono nggih, gak ngetokno agamane nggih, gak ndakwahi, gak ngongkon bertauhid. Terus akhirnya dekne iku apa iku? Pengen tujuannya apa? Pengen petuk sing kancane sing dipenjara loro iki mau. Akhirnya dekne bareng dekne wis terkenal wong apik, dhek metuki sipir itu tukang jaga penjara iku kan. Akhirnya dikei izin. Dhek alasannya apa? Ingin memberi makan nggih. Ingin bersedekah kepada tahanan, ngoten nggih. Di alasannya ingin bersedekah kepada tahanan. Akhirnya dia mlebu ning penjara, ketemu kancane loro iki mau. Terus ditakoki kena apa kowe kok ngantek di penjara? Aku dakwah terang-terangan. Raja langsung tak kongkon bertauhid. Akhirnya kowe iku apa? Kowe iku kesusu. Kowe gak ngerti to? Al ajalatu minasyaiton. Kesusu iku kanggone setan. Wong dakwah kudu duwe siasat. Nek urung wayahe aja urung disampekno. Mergo sing guri sing Paulus utawa mang sapa jenenge Sam'un iki mau kan dene kan sing paling pinter di antara sahabatnya Nabi Isa. Akhirnya nganggo politik nggih. Nganggo politik dakwah. Jadi akhirnya dene ning kono wis metu ke penjara bar niliki, terus dia iso nyamar jadi orang yang baik sehingga sampai dikenal oleh raja. Dan akhirnya karo raja sampai karena perjuangannya yang bagus, apik ning kono sampai jadi orang kepercayaan raja. Tapi urung roh agamane. Tapi wis dadi orang kepercayaan raja. Barang dadi orang kepercayaan raja, terus raja iku dikenekno. Wis gak ono rahasia antara raja mbek dhek wis bener-bener dipercaya. Dekne muni ngene, "Wahai raja, aku dengar ada 2 orang dari luar negeri di penjara." Iku kena apa? Ora kena apa-apa, pokoknya di penjara ngono ae tanpa diadili. Nah, akhirnya aku ndusul ndoke
dua orang itu sampean uculi sampean tokno kayak di depan umum kok tak takokane. Ayo diadili gampangane ngono. Akhirnya tokno di depan umum, di depan kayak rame, Pak. Akhirnya terus ditakoki, ternyata apa? Ternyata isek dakwah dene. Kongkon bertauhid ngono. Akhirnya karo raja wis ngono buktekno. Nggih. Buktekno. Akhirnya apa? Raja nggawa anak nggih. Nggo bocah cilik nggih. Nggo bocah cilik sing buta nggih. Buta dari lahir, Pak. Ora buta wis gede, buta dari lahir digawa. Nek pancen oke ndek bukti utusan iki sembuhno. Terus dia berdoa, wong loro mang berdoa, anak kecil yang buta dari lahir langsung bisa melihat. Nah, iku mukjizate Nabi Isa iku nggih. Nah, akhirnya bisa melihat. Terus gak trimo saya rojo saya gak percaya. Wong nek gak percaya bukti dalil pira wae iki gak percaya, Pak. Wong nek gak percaya dalil tumpuk-tumpuk lho nganggur. Tapi nek wong percaya dalil sitok wis cukup. Nggih. Akhirnya njaluk bukti neh, njaluk dalil neh. Akhirnya raja iku budal ning gone desa. Ning desa mang ana wong meninggal wis 7 dina rong dikuburno. Perkara apa ngenteni anake teko. Ambune wis badhek. Jadi umur meninggal 7 dina rong dikuburno, ambune wis badhek. Bolo-bolone raja wis guyu-guyu. Ngonyek wong wis badhek ngene kabeh diuripno kan ngono. Ya mukhal ya cara ngono kan ngono nggih. Dadi akal logika wis mukhal. Akhire wis digolekno sing kira-kira gak mungkin kan. Wis bosok Pak, wis mambu badhek. Akhire wong loro iki ndonga, terusan sing Samun iki melok ndonga di dalam hati. Melok ndonga di dalam hati. Kan dekne ya utusan kan. Dek tapi sak nyamar kan kondisine kuwi. Bareng ndonga dalam hati, urip tenan. Urip kena ditakoki raja, "Lho kowe wis mati 7 dina kok iso urip lho kena apa?" Dekne urip langsung ceramah, "Weh, penduduk iman ke kudu mbek utusan telu iki." Ngono langsung ngono. Nggih. Iman ke mbek utusan telu iki bareng ngono rajane kaget. Telu ndi iki kur loro kan ngono. Telu ndi iki kur loro. Ternyata sing siji iku mau dididingi ndi telu kok kur loro nek iki. Terus Samun melok dididingi. Akhirnya raja malah murka, marah. Berarti kowe Samun kowe iku apa pendusta. Malah darani pendusta gak percaya. Langsung nek ngono tak balangi watope dihukum rajam, Pak, dibalangi watu. Wis gowe rame terusan datanglah Ibnu An-Najjar nggih. Ibnu An-Najjar dari ujung kota bergegas-gegas berlari nggih untuk menyampaikan kebenaran tiga utusan kan ngoten. Jadi datanglah Ibnu An-Najjar sing wis iman pertama kan ngoten nggih. Nah, ning kene nek lanjutane ning kene Ibnu An-Najjar iki nggih. Sik. Yo ning kene kan la illam tantahu lanarjumannakum walayamassannakum minna adzabun alim nggih. Nek kowe gak berhenti berdakwah nggih, bakale tak rajam nggih. Tak rajam nggih dan tak kei adab sing pedih nggih. Sik tak golekno runtutane nggih. Alaikum la antum illa kadzibun. Inna ilaikum lamursalun nggih. Wa ma ilal balagul mubin nggih. Terus lanjutane qalu inna tatayyarna bikum nggih. Iya iku ayate ge mang kuwi ya. Qalu ta'irukum akum gak kan. Qalu inna nggih. Inna tatayyarna bikum nggih. La illam tantahu lanarjumannakum nggih. Jadi qalu padha ngucap sapa ahlul qaryah yakni sapa mang raja mbek sak balane mau. Inna tatayyarna bikum, sak temene kita iku tatayyarna ya. Tampa ala sapa kita yakni tasaamna nggih ngrasa ala kita bikum kelawan sira kabeh. Yakni lin kita il matorik krana gak putuse udan, gak ana udan ana saking kita bisa sebab sira kabeh. Dadi kita gak dikek hujan iki mergo sampean iki utusan telu iki ngono. Ternyata kowe pembohong iki. La ilam tantahu nek gak berhenti gak marahin lem dakwah lanar jumannakum bakal tak hukum rajam bil hijarati klan watu diantemi watu walayamassannakum lan akan ngenani kum ing sira kabeh minasang kita adabun siksaan alimun kang pedih tak siksa nggih. Tasya dengan siksaan yang pedih qalu nggih. Padha ngucap sapa utusan mau ta'irukum ma'akum nggih. Tampa olone sira kabeh nasib siale kabeh iku qalu ta'irukum ma'akum nggih. Sertane sira kabeh sebab sampean gak gelem iman nggih, maka sampean kena ala nggih. Bi kufrikum kelawan kufure sira kabeh. Aing dzukirtum
bal antum qaumum musrifun nggih. Terus iki kemudian lanjut wajah min aqsal madinati. Iki kula golek iki. Wajah min aqsal madinati lan teka min aqsal madinati saking apa pinggire kota. Sapa rajulun wong lanang huwa utawa orang iku Habibun An-Najjar, Habib An-Najjar sing iman pertama mau. Jadi kana ana sapa rajul yakni Habib An-Najjar iku kot amanah teman-teman wis iman sapa Habib An-Najjar bi rusuli lan utusan nggih. Wa manzilu lan panggonan tempat tinggal Habib An-Najjar bi aqsal baladi ana ing pinggir kota nggih. Yas'a dia bergegas lari nggih, lari mergo apa? Mergo krungu nek tiga utusan ini apa dihukum rajam nggih. Terus kemudian dia mengatakan qala ya qaumi tabiul mursalin, qala ngucap sapa Ibnu An-Najjar ya qaumi he qaumku ittabi'u anu ta sapa sira al mursalina ing utusan-utusan iku nggih. Ittabi'u malayas alukum ajra wa hum muhtadun. Ikutilah orang-orang nggih yang tidak minta upah nggih kepada kalian nggih. Dan mereka ini orang-orang yang mendapat petunjuk. Jadi Ibnu An-Najjar itu apa Habib An-Najjar itu ngarani wong sing dakwah gak njaluk upah termasuk tandane bahwa dia itu benar. Mergo apa iku saurunge ngene Ibnu An-Najjar muni, duwe pikir ana wong nggih berdakwah nggih ndakwahno keyakinane sampai ke luar negeri nggih iku gak dibayar nggih, gak njaluk upah. Cara sampean ndakwahno berhala-berhalane awak dhewe iki nggih sing kita yakini ning nggone sampai luar negeri gak diopahi gelem ora. Kan ngono nek gelem iku nunjukno suatu kebenaran. Nek gak kebenaran gak ngarah gelem. Dekne masyarakat yang ngono mikir orang ngarah gelem nek gak dibayar kan ngono. Nah, iku berdebat dhisik asline Ibnu An-Najjar. Apa Habib An-Najjar berdebat dhisik asline, Pak. Nah, dia berdebat. Nah, ittabi'u malayas alukum ajra wa hum muhtadun. Ikutilah orang-orang yang tidak minta bayaran. Tapi saiki sing laris iku malah sing masang tarif. Bareng ngono akhirnya apa Habib An-Najjar dilempari watu sampai mati, Pak. Dilempari sampai mati terus apa? Lanjutannya ayat sak teruse nggih, iki tak ringkes nek gak rebar iki. Qila dukhulil jannah ya. Ketika meninggal diucapkan kepada Habib An-Najjar, qila dukhulil jannah, masuklah kamu ke surga nggih. Wakila lan den ngendikake apa dakhala mlebu sapa Ibnu An-Najjar ha ing surga hayyan dalam keadaan urip, yakni seger, urip. Qala ya qaumi ya laita qaumi ya'lamun nggih. Dekne terus mengatakan ning surga iku, ya Allah, seandainya kaumku ngerti nek aku mlebu surga nggih. Bima ghafaril rabbi nek aku disepuro karo Allah wa jalani minal mukramin aku dimulyakno Allah nggih. Nah, akhirnya seperti itu. Terus kemudian yang akhir lanjutannya ayat bahwasanya negeri tadi setelah Ibnu An-Najjar dibunuh nggih, dilempari batu dibunuh, Ibnu An-Najjar kemudian apa? Ning kono kaume kumang diadab karo Allah dengan satu teriakan terus semuanya meninggal. Yakni di dalam riwayat itu teriakannya malaikat Jibril. Malaikat Jibril ning gone depan pintu terusan berteriak di situ, penduduknya terus meninggal nggih. Terus diam semuanya meninggal oleh adab kanggone Allah Subhanahu wa taala. Dan kisah Habib An-Najjar itu seperti kisah sahabat Nabi Urwah Ibnu Mas'ud. Urwah Ibnu Mas'ud itu dulu nggih. Urwah Ibnu Mas'ud itu dulu ketika masuk Islam dia juga seorang tokoh Quraisy nggih. Ketika masuk Islam dia minta izin kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Urwah Ibnu Mas'ud meminta izin kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam untuk mendakwahi kaumnya. Jadi Urwah Ibnu Mas'ud As-Saqafi dia kabilah Saqif sing penduduk Taif sing disembah Lata. Jadi sing disembah Lata. Jadi penduduk nyembah Lata dene barengan kondo Rasulullah, "Wahai Rasulullah, kan wis iman seneng kan, aku tak budal ning kaumku untuk berdakwah. Izinkan aku berdakwah kaumku." Jari Rasulullah, "Jangan nanti kamu dibunuh." Jarene apa iku? Jarene Urwah, "Wahai Rasulullah, kaumku iku nek saking ngurmatine aku, nggih, saking berpengaruhe." Urwah sangat bermanfaat, tokoh-tokoh utama sampai diutus dadi apa iku perjanjian Hudaybiyah ambek Rasulullah iku ya Urwah niku. Kaumku nek roh aku turu gak wani gugah. Jadi ndek keperluan apa kok Urwah turu gugah wae gak wani, Pak. Iku saking dihormatine tokoh sing dihormati ngantek koyo ngene nggih. Akhirnya dia yakin nek gak ape dipateni karo kaum mergo dia kan termasuk terpandang kan. Terpandang dia yakin bakal diikuti Urwah iku. Akhirnya Urwah dengan keyakinannya bakal diikuti ndak wae kaume bareng lagi ndak wae ngajak ninggal Lata
dipanah keduduan mati. Jari Rasulullah, Urwah ini seperti laki-laki yang ada di surat Yasin. Ya, seperti Habib An-Najjar. Urwah seperti Habib An-Najjar. Seperti itu. Mulane sampean niku umpama tokoh lah bareng hijrah kok gak dipercaya umat sampean ya wis wong sing dihormati kaya Urwah sing ngono naganane wae gak ditampa kok. Meneh sing maune gak toko gak ada masalah. Sampean misalnya tokoh terusan bareng belajar sunah, ngerti sunah, ndawano sunah ning gone jamaah sampean malah sampean diusir kok jamaah gak didadekno ustad misalnya. Iku ya wis adone, wis biasa nggih, ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Urwah sing karuan dihormati sampean kan gak mungkin dihormati ngantek ngono. Gak nek sampe nek Urwah iki nasibe dipanah mati. Nah nek emang Habib An-Najjar dilempari watu mati, kita enggak ngarah dilempari watu, paling ditutup masjid. Iya, nutup masjid itu gak berhak loh dia menutup masjid, Pak. Karena masjid itu Baitullah, rumah Allah, gak berhak. Sebenarnya yang salah tadi, nggih, disuruh minta maaf dan tidak mulai kesalahan sudah selesai. Nek salah bener loh nggih, bener-bener salah nggih. Kesalahan ucap misalnya. Kok ning kene kok ditutup masjid? Ndak bisa itu, dia menutup masjid itu ndak bisa. Apalagi di apa? Di kiasna ambek masjid napa, Pak? Diror. Yo malah ndak bisa masjid diror. Dia iso ngarani masjid diror kon di wong masjid diror iso diarani sing ngarani Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melewati wahyu. Yang nyata-nyata masjid diror itu apa masjidnya orang-orang munafik. Nah iki ndak bisa dia, ndak bisa nggih. Gak nyambung dan itu dosa gede ku nutup masjid. Yakin dosa gede meskipun pahamannya beda. Ngoten nggih? Nggih sampun-sampun mawon sing jelas iki. Ustaz, hanya sekedar masukan. Nggih. Kemarin saya kan diundang dari toko. Nggih. Nggih. 3 hari saya betul-betul diajak anjang ke beberapa Nggih. antara lain sehingga Bangina dan sebagainya. Nggih, terus. Ternyata di situ kan kebetulan durian ibunya kan dari Tangge. Itu kan mau mendirikan pondok di Laju, ini ya sekali. Terus kemarin saya kan setiap ya artinya dikenalkan tapi ujung-ujungnya saat ini Pak yang paling gentol untuk ngerintangi kita itu adalah orang Wahabi dan Salaf. Nggih. Karena beberapa kita mau gerak dianggap bid'ah, syirik kan di iya tapi ternyata saya memang ada beberapa tokoh di dalamnya dari Yaman kemudian Mesir terus dari Arab tapi memang kolaborasi. Begitu saya tanyakan Pak apakah jenengan memang masih berpotensi semua, saya tanyakan ketika jenengan mondok di Yaman ajarannya seperti tablet di sini khususnya dari India maupun di Maktan. Gini loh Pak, kita itu saat ini yang penting tidak takfiri. Dan saat ini beberapa sejarah yang ada di pondok sana kan macam-macam, memang saya pernah diajar. Itu ternyata itu dianggap syirik. Sedangkan itu benar-benar ada sertifikat semua, sehingga orang Salafi maupun Wahabi itu seolah-olah saat ini sudah mulai reda untuk merintangi kita. Memang mazhabnya juga mazhab Syafi'i. Terus saya pun juga diam, memang nggak tahu. Terus. Pak Masin sekarang kalau ngaji di mana? Dia tak tunjukkan kalau saya ngaji di Jatiro. Berarti juga kelompok salaf. Oh itu salaf yang fleksibel jadi begitu. Ternyata dari itu kan seolah-olah nyerang orang Wahabi dan Salaf. Ini kebetulan karena kemarin kan saat ini yang sangat minta dukungan, ya dan mendukung karena salah satunya mungkin Pak Anu kenal ya Pak. Berarti maksudnya jenengan jamaah tabligh mau mendirikan pondok gitu. Rumahnya Pak Haji Kamit. Nggih. Apa nggih Pak Haji Kamit? Nggih, ngertos. Kan di situ karena kemarin diusir jadi bilang. Terus kalau gitu ya saya diantisipasi kalau bisa Pak Masih jangan di Wahabi ya. Kalau saya sepanjang tidak berlawan dengan Quran hadis kan jawaban saya gitu. Sepanjang tidak berlawan dengan Quran tetap saya. Nggih, terus. Pas kebetulan Pak Sin ini kan sudah menjadi keputusan memang ada 3 mobil. Memang orangnya rata-rata dari Yaman, Mesir. Kan akhirnya kolaborasi ini memang ajaran saya nggak seperti tablet tapi untuk memperkuat pedoman Quran dan hadis. Termasuk saya tanyakan, memang musik itu haram nggak boleh. Jadi seolah-olah esennya seperti orang Wahabi dan Salaf orang tablet. Terus kalau di kon derek itu kebetulan kalau saya mau itu juga nggak bisa Pak.
kita akan menghindar dari memang ya buktinya memang setiap salam merdu saya kan harus juga karena masih hubungan dengan dunia, maka kita artinya ya kita nggak terlalu radikal untuk sedikit-sedikit bid'ah syirik dan memang dalilnya kayak kuwi lah. Nggih. Lah nggih terus singkatnya kita seandainya ketemu orang-orang itu ucapan kita jangan selalu artinya syirik, padahal di sana kan ada sertifikat mendunia. Gini loh Pak, maksudnya syirik dan bid'ah itu enggak harus mengeluarkan dari Islam kan? Tapi kalau memang itu perbuatan syirik, kita tetap harus bilang syirik. Perbuatan itu bid'ah, kita tetap harus bilang bid'ah. Tapi kita bilang syirik itu mereka pahami kita mensyirikkan orang sehingga dikatakan takfir mengkafirkan. Bukan. Syirik yang kita bilang perbuatan ini syirik bukan berarti mengkafirkan orang itu, bukan berarti mengeluarkan orang itu dari Islam, kan seperti itu. Mereka sebenarnya hanya salah paham saja. Ketika perbuatan syirik ya tetap aja syirik. Kita misalnya meminta kepada batu, meminta kepada akeh, perlawanan akeh itu syirik kan ngono kan. Artinya gini loh, kita difonis bahwa tempat bersejarah saat ini kan di pondoknya sana dianggap syirik. Sedangkan betul-betul fakta juga pakaiannya beberapa sahabat. Memang saya dulu kan sama kiai. Oh, membuat itu toh, membuat tempat-tempat itu toh. Saat ini yang jelas kemarin minta restu beberapa kiai termasuk tadi sangat mendukung. Lalu kan hadirnya di situ termasuk Pak Kamit kan dulu kepercayaan Pak Udan. Sebenarnya kan nek cara kula dari berbagai macam kelompok nggih, itu kalau mau mendirikan masjid dan pondok itu kan sah-sah saja karena itu dilindungi oleh pemerintah kan. Sebenarnya dilindungi kan, misalnya kita meskipun orang sedikit mau mendirikan kan boleh-boleh saja kan, haknya keyakinan kan seperti itu kan sebenarnya kan ngoten Pak nggih asli ini. Kan ngoten. Kepada salaf atau wahabi itu dianggap terlalu radikal, enggak mau tabayun, seolah memponis iya, kapan biar tidak kita salah persepsi. Iya, kapan kita menghalangi mereka mau mendirikan pondok dan enggak ada kan seperti itu, enggak pernah ada seperti itu. Bahkan justru kita mau mendirikan yang dihalangi, dan sebenarnya pemerintah harus menjadi penengah nggih. Yakni apa sing cilik dilindungi, sing gede disadarno. Kan dilindungi kan, keyakinan kan dilindungi di negara kita harusnya. Bukan sing gede dibelane, sing cilik dipletet mboten. Harusnya itu yang gede itu disadarno bahwa ini sama-sama keyakinan yang dilindungi pemerintah, meskipun sithik harus dilindungi seperti itu. Ngoten guys, asal mboten aliran sesat kan ngoten. Jadi Ahlussunnah nggak pernah menghalangi siapapun mau mendirikan pondok dan lain. Nggih, itu hanya fitnah saja. Wahabi dan salaf itu termasuk saat ini yang bentor-bentor untuk merintahan kita. Memang segi positifnya bagus. Kita doakan mudah-mudahan mereka dapat hidayah. Dia juga mau nggih, ngoten mawon nggih. Ngoten mawon yang jelas ya, kita tidak pernah merintangi siapa saja, tapi kita mengatakan yang bid'ah itu bid'ah, yakni yang hak-hak, yang batil-batil, yang syirik ya syirik. Tidak bisa dirubah itu nek sudah kelihatan syirik, ngoten. Dan tidak mengklaim kepada kelompok atau golongan nggih. Sampun wonten mawon. Wallahu taala alam ya, subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.